Республика Бырабыыталыстыбатын председателэ Галина Данчикова Саха сирин научнай общественнай кытары көрсүһүүтүгэр «Наука и техника в Якутии» сурунаал тула кэпсэттилэр. Санатар буллахха, бу научнай популярный сурунаал 2001 сыллаахтан тахсар үгэс буолбут рубрикалара наука оҥорон таһаарыыга, медицина уонна доруобуйа, аныгы технологиялар экспедициялартан сонун уонна даатын. Сурунаалы оскуола оҕолоро устудьуоннар эрэ буолбакка, академическай наука үлэһиттэрэ кытары суруттараллар. Бу сыллар усталарыгар Ирбэт тоҥу чинчийэр институт баазатыгар общественнай көҕүлээһиҥҥэ кэриэтэ олоҕуран тахсар. Сурунаалга учуонай секретарь миэстэтин тыырыы туһунан боппуруос бырабыыталыстыба иннигэр туруоруллубута быдаҥнаата. Россия еллер общественный хамсаан Саха сирин салаатын председателэ Прасковья Борисова Горный улуһун Маҕарас нэһилиэгэр кэрэ ситимэ саҥа бырайыак сүрэхтэниитигэр кытынна салгыы биһиги улуустаа устар бөлөхпүт. Кыыс оҕо уонна ийэ кэрэ ситимэ диэн саҥа хамсааһын куорат 26 оскуолатын иһинэн арыллан, бастакы хардыыта Маҕарастааҕы Кэскил түһүлгэ үҥкүү ансаамбылын кытта биир ситиминэн үлээһинэ буолла. Бэйэбит эмиэ культурнай дьахаду проектаахпыт кэрэ ситимэ диэн үҥкүү бөлөҕө баар. Бу проект былаана кыыһы уонна ийэни олох чугас чугаһатар, ситимниир уонна бу хадары кыыс уонна ийэ чугас буолалар бэйэ-бэйэлэригэр. Бу дьоһуннаах саҥа саҥалааһын силистэнэн, мутуктанан киэҥ далааһыннаах буоларыгар ийэ кыыс оруола общественнай олоххо ураты көрүлүнэригэр Виктория Варламова, Контоева улахан өҥөлөөх. Түбүктээх үлэттэн Мин аҕыйах чаас булан оҕону кытта бииргэ буолар бырайыагы толкуйдааммыт, биһи Дьокуускай куоракка үлэлэтэ сылдьабыт. Кэскил түһүлгэтэ диэн үрдээх үчүгэйдик үлэлиир бырайыактаахтарын билэр этибит. Онон бу икки бырайыак бииргэ холбоһон өссө үлэбит далааһыннаах буоллун диэн ис хоһоонноох бу бүгүн кэлэн турабыт. Сыала-соруга диэн манна оттон кыра эрдэхтэриттэн кыыс оҕо кыра эрдэҕиттэн төрүт культуратын бас аан бастатан сиэрин-туомун кыра эрдэҕиттэн иитии итиннэ онно уһуйан аҥардас иитии диэн буолбакка ылата музыканнан музыканнан ырыаннан доҕуһуоллатан кини ырааска тардыһыннаран Үтүөкээн, кэрэ саҕалааһын, сайда кэҥии турарын туһугар Прасковья Борисова уонна Маҕарас нэһилиэгин баһылыга Иван Петров сүбэлэһии баттастылар. Михаил Мордуской Михута, Саха телевидениетэ, Горнай. Бүгүҥҥүттэн Саха сирин түөрт муниципальнай суолталаах өрүү туорааһыннарын саптылар. Ол курдук Томпо улууһугар Мэҥэ Алдан, Кириэс Хадьаайы, Хаандыга Новай, Хаҥалас улууһугар Покровскай, Тиит Эбэ, Үөһээ Бэстээх, Үөһээ Бэстээх, Хачыкаат хайысхаларынан транспорт бары күнүгэр өрүһү туорааһын бобуллар. Ону тэҥэ Сунтаар улууһугар Түбэй Сиэй ыккардыгар Бүлүү өрүскэ 4 тоннаҕа эрэ диэри ыйааһыннаах техника сырыыта көҥүллэнэр диэн ГИМС иһитиннэрэр. Оттон Сунтаар Устье ыккардыгар федеральнай суолга өрүс туорааннаах кэрчиккэ сырыы, айан 6 тоннаттан үөһэ уйуктаах массыыналарга тохтоото. Ол эрээри балаһыанньаны билбэт суоппардар быыһылаан туоруу сатыылларын ГИМС уонна ГАИ үлэһиттэрэ кытаанах кэтэбилгэ ыллылар. Сунтаар оройуона бэйэтигэр полномочияны ылынан бүгүҥҥэттэн Хүрбэһис чыһылаҕа диэри алта тоннаҕа соглашение баттастылар. Ну, билигин федеральный хуолхабылынна, ол кэнниттэн временная муниципальная переправа диэн буолуо, алта тонна. Онно ограничение турар. Бу массыына бөҕөтүн тохтотон турабыт, тоҕо да тэххэнэн знага кэһэллэрэ туох кутталлаах киһи тугар, доруобуйатыгар киһи олоҕор диэн, онон хибэстэн, онно ол курдук постоянно совместно рейдалар бара тураллар, күн бүгүн эмиэ холор бу ГАИ, административный хамыһы, оны ГИМ сотрудниктары болан тахха сылдьабыт. Чааһынай киһи үстэн бес тыһынча диэри ыстырааптанар, Юридическай һырай үс тыһыынчаттан биир мөлүйүөҥҥэ диэри ыстыраап буолар. Уонна должностной һырайга бион тыһыынча диэри ыстыраап бар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар быйылгы сааскы ыһыыга бэлэмнэнии үлэтэ саҕаланан, бу күннэргэ хаһаайыстыбалар бастакы мунньаҕы тэрийдилэр. Республика бырабыыталыстыбатын анал уурааҕар олоҕуран 5226 гектар сиргэ ыһыы үлэтэ барыахтаах. Ол иһигэр 1376 гектарга туорахтаах култуура, 3,8 гектарга сүөһү аһылыгар аналлаах култуура, ону таһынан хортуопуйу 629 гектарга, оҕуруот аһын 164 гектарга ыһар былааннаахтар. Билиҥҥи кэмҥэ ыһыы үлэтигэр анаан сиэмэ атыылаһаллар. Ол курдук уопсайа 404 тоннаҕа улуус дуогабардаһан олорор. Ордук хортуопуй уонна кормовой култуура ыһааччы хаһаайыстыбалар дуогабардаспыттар. Онуоха Саха кредит тэрилтэтэ уонна биирдиилээн олохтоох тэрилтэлэр аҕаларга сөбүлэстилэр. Хас биирдии нэһилиэккэ отгоннай площадкалар бааллар. Бу халаан уутуттан бэлэмнэнэн манна кормовой запас бэлэмнэниллэр. Онуттан бу Дьаҥхаады нэһилиэк үчүгэйдик ааста. Оттон сыл аайы маннык нэһилиэктэрбит уларыйа тураллар. Былырыын Хаптаҕайга ол иннинэ Ороссолуода ыытыллыбыттара. Онуттан бэлэм баар курдук. Маны зданиялар иһин бааллар, бу халаан ууту эмсэҕэлиир. Оннуттан нэһилиэктэр бэлэмнээхтэр. Таһыл аайы барар мероприятие. Онуттан быйыл прогнозу билиһиннэрдилэр уу кэлиитин. Онуттан былырыыҥҥы үрүннээн онтон былырыыҥҥы курдук балаһыанньа буолуо дииллэр. Бу Солода уу 12-13 чыһылаа кэлиэн сөп диэн былаан баар. Анаабыр улуугар Долгаан норуота түөрбэлээн олорор Үрүҥ Хайа нэһилиэгэр Дьүкээбил күлүмнүүр суума диэн күүтүүлээх табаһыттар бырааһынньыктара саҕаланна. Салгыы биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт ыыппыт сюжетыгар көрүҥ. Анаабыр өрүс үрдүгэр кыһыҥҥы кыстык кэнниттэн сылга биирдэ буолар табаһыттар кэтэһиилээх бырааһынньыктара алгысчыт сиэри-туому тутуһан, аал уоту оттунан, сыалаах алаадьынан күндүлээн туундарабыт хоһуун дьоно кыһыҥҥы кыстыктарын этэҥҥэ туораабыттарыгар махтал тылларынан саҕаланна. Онтон сүлүөт кыттааччылара параадтаан Чычыпкааҥынан киирдилэр. Дьүкээбил Күлүмнүүр суһума диэн улууспут бастакы баһылыгын Николай Егорович Андросов аҕыс сааһыгар аналлаах ааттаах-суоллаах Анаабыр хоһуун табаһыттарын бырааһынньыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Анаабыр алмаастара, Нижнеленскэй компаниялар салайааччыларын солбуйааччылара, Айхал куораттан сиртэн хостонор сырьену байытар комбинат дириэктэрэ, Ыаллыы сытар Өлөөн улууһуттан Дьэлиндэ нэһилиэгин делегацията. Бу күн табаһыттара Үрүҥ Хайаҕа уонна Сааскылаахха баар ыстаадалартан табаларын аҕалан сүүрдүүгэ кытыннылар. Хас сыл аайы буоларын курдук үс категория ол эбэтэр эр дьоннор уон көскө, дьахталлар аҕыс уонна бэтэрээннэр эмиэ аҕыс көс дистанцияҕа таба сүүртүлэр. Табаһыттарга АЛРОСА компания Буран суперприз туруорда. Ол курдук быйыл Буран хаһайынынан буоллулар. Бастакы нүөмэрдээх стадия бригадирэ Туприн Владимир, Кырдьаҕастарга Попов Григорий, онтон дьахталларга опыттаах сүүрдээччи Анна Спиридонова. Уон сылтан сүүрдэбин. Ото миэстэлэспиттэн уже бутуллундум даҕаны. Чэ быйыл иккис бураным диэккэ. Делает круг почета! Да здравствует Постоянно сүүрдэбин. Уруккуттан сүүрдээччим. Куотааччыбын да куоттарааччыбын даҕаны. Быйыл хата куоттум диим. Маны таһынан өссө үс көрүҥҥэ таба сүүртүлэр. Ол курдук уучаҕынан, хайыһарынан уонна ыстаадалар хамаанданан күрэхтэстилэр. Ол кэмҥэ Туундара матыыптара диэн ырыа күрэҕэ өбүгэлэрбит ыҥырыыларынан диэн үҥкүү этномарафона, маамыкта быраҕыыга, наартастаныыга, мастардыыга спортивнай күрэхтэр ыытылыннылар. Ыалдьыттар уонна көрөөччүлэр бука бары хоту норуотун национальнай бүлүүдэтин итии чэйин иһэн томмокко-хаммакка астынан күннэрин атаардылар. Онтон киэһэ бырааһынньыктааҕы кэнсиэри киэргэттилэр саха эстрадатын сулустара Исай Брызгалов, Сардана Осипова, Кеша Лебедев уонна Петр Кулаковскай. Гудея Андросова, Василий Николаев, Саха телевидениетэ, Анаабыр. Дьокуускай куорат олохтооҕо Оскар Иванов кууруссаны астыы туран көтөр кынатын аннынан эбии бууттар баалларын өйдүү көрөн специалистарга илдьэргэ санаммыт. Айылҕаҕа биирдэ эмит буолар сэдэх көстүү туһунан Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Этээри гынным бу соторутааҕыта. Ириэрэммин бу быһан киирэн барбытым арай бу кынат анныгар дөссө биир атах көстөн кэллэ. Бу уопсайынан алта конечностаах. Уҥуоҕа имбатта баар. Уҥуоҕа баар бу. Ровно була карачкатын туган курдук. Кыната быһыдьар, холоро бу икки кынат. Бу кынатын анныгар сылдьыбыт атах. Бу бу сылдьар бу быспатаҕым маны. Бу манта өйдөөбөккө бу кынатын кытта холбуу быһан кэсиппин. Бу олох сылдьар. Улахан буппут бу. Аа, улахан бут бу. Иһэ. Соһуйду. Соһуйан. Туох-туох буолбутуй диэн. Оскар Иванов өссө Саҥа дьыл иннинэ Нерингритааҕы куурусса фабрикатын оҥоһугун хас да паачканы хаһаанан биспитэ. Бүтэһик куурусса бэрт дьикти оҥоһулааҕын көрөн, бастаан утаа Дьокуускай куорат ветеринарияҕа салалтатыгар илдьибитин, көтөрдөрүнэн тустаан дьарыктанар биологтарга көрдөрүн диэннэр криолитозон уонна биология кыһалҕаларын үөрэтэр институкка наука үлэһиттэригэр тиийэн көрдөрдүбүт. Маннык буолааччы, огоман дьаҥ кэриэтэ буолар, ол иһин буоллаҕына интэриэстээх, нууччалыы уруоста буолла дии. Отон кууруссаны көрбөтөҕүм, огомоттон иһин биир ол оннук баар. Мин санаабар оннук куттал суох. Айылҕа оҥоһуутунан биирдэ эмит маннык ураты уҥуохтаах, көстүүлээх кыыллар-көтөрдөр баар буолааччылар. Икки төбөлөөх, ньиирэй, биэс атахтаах кырыыса, онтон да атын холобурдары аҕалыахха сөп. Онтон көтөрү улаатыннара сатаан препарат биэрбит буолуохтарын сөп диэн этиигэ маннык куурусса биир эрэ буолбакка, партиянан баар буолуон сөп этэ. Ол да буоллар ис дьиҥин билиэн баҕарар буоллахха, көтөргө цитогеническэй анализ оҥоһуллара ирдэнэр. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Муус устар 16 күнүгэр аан дойдутааҕы циркэ күнэ бэлиэтэннэ. Бу күн саха циркэтэ үгэс курдук үөрүүлээх түһүлгэни тэрийэр. Быйылгы тэрээһиҥҥэ үгүс оҕо аймах тоҕуоруһа муһунна. Эрчимнээх музыка доҕуһуолунан оркестр диэн көрдөөх-нардаах оонньуу саҕаланар. Дариялаах Дьулус дьиҥэр акробаттар, итирэн быйылгыттан клоунадаҕа холонон эрэллэр. Номнуо Бүлүүгэ, Ньурбаҕа, Уус Алдаҥҥа ыалдьыттаан, оҕолорго үгүс үөрүүнү бэлэхтээбиттэр. Бу сырыыга аны Дьокуускай кырачааннарын сэргэхситтилэр. Оҕолор куруутун сөбүлүүллэр. Онон ааһыналлар, иннэ кытталлартан. Цирковой артист оттон туохтан да толлубакка атын жанрдарга эмиэ киирэн иһэн кыттан боруобаланара ордук курдук. Историяны сэгэттэххэ, бастакы цирка 1777 сыллаахха Лондоҥҥа арыллар. Россияҕа искусство бу чаҕылхай көрүҥүн төрүттээччилэринэн ини-бии Никитиннары ааттыыллар. Онтон Саха сиригэр бриллиантовый цирка 1994 сыллаахха тэриллэн, билигин дойдуга киэҥник билиннэ. Артыыстар бу кыһын Казахстаҥҥа, Узбекистаҥҥа, Киргизияҕа сырыттылар. Хардары биһиэхэ киин куорат циркачтара кэлэллэр. От ыйын бастакы күннэригэр арыанаҕа аарма слоннар тахсыахтара. Хаһан даҕаны биһиэхэ Саха сиригэр слоннар кэлбэтэхтэрэ. Ол иһин үөрэ-көтө кинилэри көрсөбүт. Көрдөөх оонньуулар, алыптаах түгэннэр, аттракционнар аан дойдутааҕы циркэ күнүгэр аналлаах тэрээһиҥҥэ кэлбит эрэ барыта кыттыста. Сорох үҥкүүлээтэ, ыллаата, оонньууну көрү оройуттан тутта. Мне понравилось, когда мы играли день-день и ночь. Оҕолор интириэһиргииллэр, көрөллөр, истэллэр. Оннооҕор бу кыра оҕо кытта интэриэһиргээн көрөр. Оҕо минньигэс мичээрэ, лыҥкынас күлүүтэ, ол баар саамай үрдүк үөрүүбүт, ситиһиибит дэһэллэр циркэ артыыстара. Кинилэр ыам ыйыгар ураты кэрэ программаны таһаараары күүскэ бэлэмнэнэллэр. Ону тэҥэ Азия оҕолор оонньуу кэмигэр улахан түһүлгэни тэрийиэхтэрэ. Екатерина Мостова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы реклама кэнниттэн биэриини Павел Танин ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Кыымы кытта үйэлэрин уорда. Чэпчэтиилээх сурутуу почта бары салааларыгар муус устар уон ахсыһыттан сүүрбэ ахсыс күннэригэр диэри ыытыллар. Сүрүн бириис Са. Стройград маҕаһыын оҕуруокка уонна даачаҕа туттуллар тэриллэр. Парник, теплица, пленка уоҕурдуу, эрэһиинэ саппыка арааһа, тачка, шланга, лейка биэдэрэ, удамыр сыана табаар эгэлгэтэ. Стройград маҕаһыын Жарницкая уулуссаҕа 748 748.